Tis, dija mémé ngwéén? Dinjep beliang sep busung jakar banten. Ah, nak ngujang orang kéné-kéné. Ih, saja anu. Pagar besi paling-paling kan. Oké, oké, Mé. Ya, jangan pagar besi, Wan, yuk. Au, sulah kalénder ci jumah, mani pagar besi tertawang. Ah, seken deh pagar besi, mani. Ih, cing, bingung bawa kina. Seken bingung awaké jani. Seken. Bingung kenapa supaya si pagar besi bingung, pi. Kéné, Not. Jani sing magaé. Bisa ngelah. Ujan-ujan kéné, lén. Cing, asané jug magaé ngudud ké awak asané. Cing. Jani aki ngidih solusi jak cai né. Solusi apa cai ketagih? Apa hubungané sing ngelah pipis jak pagar besi? Sing. Mani kan rainan pagar besi. Dadi awaké sing maturan ka sanggah. Sing, meli canang jak dupa dén awaké kuangan. Duh. Jeg bingung awaké jani. Béh, sing perlu cai bingung-bingung cara kéto. Yang penting wé cai maturan ikhlas, gitu kan, karena cai ini pang harus ikhlas maturan. Da memaksakan diri pang cai bebanten ka sanggah, da kéto. Cukup dupa jak canangé aba, lebih dari cukup tuh. Sing perlu cai ribet-ribet bin. Nah, bener cara ngomong cai ini. Tapi masalahné ké meli dupa jak canang sing ngidang, kakéngkénang. Jani kadang cai dini ngidih alu pipis anggon meli dupa jak canang. Béh, aman aja aki. Udah cai ngalih pipis. Nah, semampu cai ini dén. Yang penting aki ngidang meli canang jak dupa kanggo. Yo, nah, gampang tuh. Néh, Kang Wang. Mi, dapat ribu. Nah, Kang Wang deh, Bu. Yang penting ngidang meli canang. Makasih deh, nah. Béh, tenang aja, ké. Ajak timpal, timpal saya ajak kaja kelod, kangin kauh, saya ajak tuyuh, ngalih anak luh. Ih. Bé, cai. Sibuk jani, Ci? Sing, yén jani sing sibuk, ké. Janan jam 11 mara sibuk, ké. Bléléng, ké, nak meeting. Wih, serem, dén. Cai peteng-peteng meeting. Apa kali meeting, Ci, peteng-peteng? Mé, jani kadang cai sibuk, ajaka ngalih po ya. Mai gas. Dija ada po? Né lo deh, po banjarané, ajaka ngidih. Tapi kawang deh matari nya. Wih, sing matari. Tapi gas yén kadang kita gati ngerujak né, ngidam, ngidam. Kojo ngomong juga gas. Main lagi. Jak ngati po banjarané, Ci. Jangan, man maling nih. Jangan. Duh. Cing, lalah putih kan. Cing. Mai dina, angga ngalih-ngalih nih. Nah, adéng-adéng ngebut. Yuk. Wih, kenapa ngono kéné ya? Ci sing ngerujak di kéné, Om Ci. Wih, Yedi jadi telepon nih. Gara-gara Yedi nih. Oh, Cing, apa ini handphone? Halo. Oh, tuh. Halo, Di. Cai bungut akéné béngar, Nut. Sing bungut cainé aja béngar, Nut. Wah, akéné ini masih béngar. Siapa yang sama cai? Muka itu nak isi pengen. Ih, tapi main. Ini sih nang lantungan mah, ini. Mé cicing, cicing nyak ngarahin, apa isi sing péngot. Sing ngidang aku jani meeting. Mani sing ngidang aturan yang tilap yang ngerti. Aku sing ngidang aturan, namanya. Aturan, aturan. Ah, cicing nyesel lagi nyak ngerja cicing. Ah, saya cicing.